Larousse, Bucéphale. Bucéphale occupe la première place dans l'histoire des chevaux célèbres. Un Thessalien amena un jour à Philippe, roi de Macédoine, un cheval qu'il voulait vendre 13 talents, environ 70 000 francs. On descendit dans la plaine pour l'essayer, mais on le trouva difficile, farouche et impossible à manier. Il ne souffrait pas que personne le montât, et cabrait contre tous ceux qui tenaient de l'approcher. Déjà Philippe avait donné l'ordre de l'emmener, quand le jeune Alexandre, alors âgé de 15 ans, s'écria « Quel cheval ils vont perdre pour ne pas savoir s'y prendre ?» Philippe, choqué de sa présomption, lui permit d'essayer à son tour. Le jeune prince, qui avait remarqué que le cheval s'effrayait des mouvements de son ombre, lui fit faire un demi-tour et le plaça en face du soleil. Après l'avoir flatté doucement de la voix et de la main, il s'élança sur son dos par un mouvement aussi prompt que léger. D'abord il lui tint la bride serrée, sans le frapper, et quand il vit que sa fougue commençait à se calmer, il baissa la main, lui parla d'une voix plus rude et le lança à toute bride. Philippe et toute sa cour, saisis de frayeur, regardaient un profond silence. Mais lorsque, la carrière parcourue, on vit le jeune prince tourner bride et ramener le cheval avec une parfaite assurance, tous les spectateurs le couvrirent de leurs applaudissements. C'est alors que Philippe, les armes aux yeux, s'écria en l'embrassant « Mon fils, cherche un autre royaume qui soit digne de toi, la Macédoine ne peut pas te suffire. » Si l'on en croit les historiens, Bucéphale se laissait conduire sans difficulté lorsqu'il n'avait point de selle par l'écuyer qui en prenait soin. Mais quand il était vêtu de son harnais, il ne souffrait pas qu'un autre qu'Alexandre le montât, et aussitôt qu'il apercevait ce prince, il pliait ses genoux pour le recevoir. Alexandre le garda dans tout le cours de ses expéditions, et eut la douleur de le perdre dans la sanglante bataille livrée contre Porus. Il le regretta vivement, lui fit faire de magnifiques funérailles sur les bords de l'Hydaspe, et fonda sur son tombeau une ville qu'il appela de son nom Bucéphalie. Le nom de Bucéphale se donne par analogie aux chevaux de bataille ou de parade, et quelquefois aussi par antiphrase aux chevaux usés par le travail ou la vieillesse, ou même à la modeste monture de Sancho. C'est ainsi que Delille l'a dit, il sert de bucéphale à la beauté peureuse. Frédéric II menait sa chère levrette au feu, couchée sur le pommeau de la selle en porte-manteau. Un jour, il eut son bucéphale, tué sous lui d'un boulet de canon. Le héros et l'héroïne roulèrent pêle-mêle dans un fossé. Eugène Pelletan, les rois philosophes. Le chemin s'élargit tout à coup et l'on vit en face d'une grande flaque d'eau dormante qui ne ressemblait guère au gué d'une rivière. Le patachon s'y engagea pourtant, mais au beau milieu, il enfonça tellement qu'il voulut tirer de côté. Ce fut le dernier exploit de son maigre bucéphale. La patache pencha jusqu'au moyeu et l'animal s'abattit en brisant ses traits. George Sand, le meunier d'Angibault. On racontait, lorsque j'étais à Jérusalem, les prouesses d'une de ces cavales merveilleuses qui font souvent l'objet de l'entretien du pays. Ali Aga m'a religieusement montré dans les montagnes, près de Jéricho, la marque de cette jument morte en voulant sauver son maître. Un Macédonien n'aurait pas regardé avec plus de respect la trace des pas de Bucéphale. Chateaubriand, itinéraire de Paris à Jérusalem.